Ауаажәларратә палата азы азакәан аԥҟарақәа инарықәыршәаны, раԥхьатәи уи аилатәара мҩаԥигеит алахәылацәа қәрала иреиҳабу Альберт Тополиан. Иара иқәгылараҿ далацәажәеит ареспубликаҿ иҟоу ауаажәларра-политикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иазгәеиҭеит уи алҵразы ишаарԥштәу аҟәышра, аҳәоуеиқәшәара. Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа раан аиааира згалакгьы адгылара шиҭатәу, иҳамоу ахақәиҭреи ахьыԥшымреи реиқәырхаразы. Анаҩс апалата алахәылацәа алацәажәеит амаӡаныҟәгаҩ иалхра азҵаара. Убри аан Едуард Квираиа ажәалагала ҟаиҵеит апалата амаӡаныҟәгаҩыс Гәылнара Кьыч-ԥҳа далырхырц. Лыԥсҭазаара зегьы ҿырԥшыгоуп. Иахьа абри абӷьыц ицқьа анышьҭухлак, шәытак амамзароуп, ицқьами? Убыс шәытара лыԥсҭазаараҟны измам, зыжәлар рзыҳәан зыԥсы ҭоу, аиқәаҵәа ауаа ирхаз ркасқәа рхыхны, ауаа ашәа зымҳәоз ашәа рҳәартә еиԥш иҟазҵаз аԥсҭазаараҵәҟьахь ииазгаз лоуп абри. Ушьҭантәи алхрақәа рахь ԥшӡала шәеиҭалашәо, амала зегь агәаҳәара ду ҳаманы ауаажәларратә палата Аԥсны иаҭахӡам, избанзар Аԥсны зегь рыла ишьақәгылеит, ажәлар зегьы штак еицҭахысуеит, зегьы ҳаҭыр еиқәуҵо ҟалоит ҳәа хышықәса рыла Анцәа иаҳирбааит. Апалата аилатәараҿы убасгьы ажәалагала ҟаҵан Витали Смыр апалата амаӡаныҟәгаҩыс иалхразы. Аха иара ихаҭа иҳәеит икандидатура шықәиго. Я знаю Гулю Михайловну очень давно. Я знаю её заслуги. Мы вместе работали. Это мать погибшего. Но она сумела всех наших матерей оживить, её заслуги перед Отечеством, перед нашей страной несоизмеримо ни с чем. Низкий вам поклон, и я снимаю свою кандидатуру. И Апалата аилатәараҿ уаҳа аӡәгьы икандидатура ықәимыргылаӡеит, аха азакәан инақәыршәаны имҩаԥгатәын маӡалатәи абжьыҭара. Уи иалҵшәаны ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩыс далхын Гәылнара Кьыч-ԥҳа. Раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп идуӡӡаны абри еиԥш агәрагара ахьсышәҭаз. Ари ауаажәларратә палата ахагылара ус имариамзар ҟалап, ара аус сыцызуаз ирдыруеит, 12 шықәса инарзынаԥшуа ари дахагылан еицырдыруа ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ ҳара ҳҩыза Нателла Нури-иԥҳа Акаба. Шәара шәыхьӡала, сара сыхьӡала, хаҭала лара дҭабуп ҳәа ласҳәоит. Апалата раԥхьатәи аилатәараҿы убасгьы иалхын амаӡаныҟәгаҩ лхаҭыԥуаа Александр Страничкин, Витали Смыр, Мизам Ҳаԥаҭ. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.